Alright, rugyan na din mga kasin. Sagudahin ti surat ni Yoli. Dear Kasin. Balasang akpailaeng iti ta nakastrekak iti may nga kumpanya kas mga opisina. No kaya day din nagbalin nga nobyok idi agbasbasa akpailaeng iti kolehyo. Aklunek nga naipaay kumet idin ti amin-amin ko ang imdak sanggasat ta saan na da kami tinaikari. No pegasta impasnek ko tinagadal aging nga nakaturpusak iti kursok nga BS Accounting. Kasakbay nga nakastrekak iti agdama nga pagpapaayak a kumpanya at damat nagbalin nga experience ko iti trabaho idin. Angim digiti babasit laing nga kumpanya. Aging nga nakastrekak iti kumpanya nga pagpapaayak ita nga isumet iti arapaap ko nga pagtrabahuan. Kahit ko launay nga maitrabaho, arapaap ko nga maitrabaho mo ti inadal ko. Ket pa-check nga iti dahito yung kumpanya ket naranyag ti masakbayan ti karir ko. Amok nga babae iti kinagaget, kinaanos, ken ti kinalaing ko. Adan to gundaway ko nga maipromote, ngumato ti rangguna, dubakkel ti sweldo na. Taday da nga ro ti tartari gagayak. Ken malaksid ti kinalaing, kinaanos, ken kinagaget ko kano kunak Adu pa ti mangdayaw ti kinapintas ko kasinyong. Angim siya tay tao nga napakumbabalaeng. Nga diyak kumaaklunan nga napintasak. Angim adumit ti mangibaga. Ken adu nga min ti kasla umapapal ken marururud kanyak. Nupay awan mo't ti madingar aramidik kadakwada. Kas kuma dito ipagpapaayak idi ta karugrugik pailaeng idi nabiitak pailaeng. Dilat ta maliklikan nga adda dagiti gumura kanyak. Nga pa-check gapu iti dakes nga apal da. Ket agparparnuay da kadagiti bana basol nga awam ti amok saan ko man nga nararamid. Tapno la darason da manggura kanyak. Ket dito yung man ti pagtarayan ti pakasaritaan ti parikot ko kasinyong. Idi ta nabiitak pay dito'y simrekak diti pagpapaayak nga opisina. Kanawin nga man nasapa ka Yoli. Wen Arnel. Tapno adado ti may ring paso nga trabaho. Wen met ket dia. Amom, kay ket kuman no kasta nga umisisim ka. Adda nga pumintas ka Yoli. Kasta ka di, Arnel. Thank you Nay, agraraman. Kunamot lang nagpaypayso nga napintas. Ampang mamati mo. Kayat na mo. Ha? Ay, dahita trabahom ti asikaswem saan nga dahita agpapapansin iti asinuman. Ken may sa opisina dahito'y saan nga pagpapacharmingan kadagiti lalaki. Inka dita kalsada. No kahit mo ti agpacharming, aguma ka sadyay. Ma'am, ken saan ka man nga pacharming kadagiti lalaki diti opisina? Ha, Yoli? Ha? Api nga kita na iti kasta. Nasakit tinakim mo iti imbaga kit pudnumet. Kit di ka pa'y sumumbat, kit kasarsarita ka. Kumusko silap kamit latan. Nagtangsit kamit ten. Siyak ka diti karkaritem, Yoli. Sorry, ma'am. Mabainak kami niso nga nagulime kaklatan. Nasakit tinakim ko ken ka kunam Umay kanto pa isugil-sugil dita takitaik man tilaing mo. Saan to nga sakit tinakim ko kada kayo, ma'am? Kiniti urin no asin naman diti opisina. Pasanta ka mataya. Agin sisingpet ka, plastic. Kaya't mo lang nga maalat ti atensyon, dagiti lalaki, aging kukuna kamet, pwe. Saan nga po doon ita, ma'am? Yoli. Oh, Arnel. Si Gagayam. Umay kang tagmeriendata. Yoli, pasensya kan. Ha?
Anya ka diti ikid daw ti pasensya, Arnel. Diyan napasama kita eh. Basol ko no api nga pinabainan na ka ni Tricia. Siyak ti adad nga nakarik na itibain ken panakasakit. Awan ti basol mo, Arnel. No saan ka ko mga inapresyar iti sango na? Saan na ka kumamit nga pinabainan? Saan mo nga panunutin dayjay? Awan kanyak dayjay, Arnel. Angim isakit ka ngamin Yoli. No kasi nga papabainan na ka. Awan ti anyaman na kanyak kunakmet. Tigi nagpaisuan na. Ni Tricia ti agraraman. Saan nga sika? Tingat na kayat na akit iso ti apresyarek. Jak pagtatok ko lang ti kasking kuwana nga babae. Awan na pulos ti apresyarek king kuwana. Iti man akin ruwa wenno akin unig nga langana. Awan na pulos. Nagalas ti ugali na dahil nga Tricia. Yoli? Ma'am? Umay ka man dito eh? Masilig ka man? Api ka di, ma'am. Dungeg ka? Yes, ma'am. No di mo kaya ti masisante? Isardeng mo ti mang solsolisog ka dagiti lalaki dito opisina. Nalawag? Ha? Awan mi tiraramidig nga kasta, ma'am. Ken mabainak met amok met nga sa lakniban ti dayaw ko. Saan ka kasi nga babae, ma'am? Di ka man nagrason? Agi kalintegan ka pa'y laeng, naglaing ka nga agsao? Ma'am, api nga kitain na kitikas na, ha? Di ko maikan ti madi nga kaipapanan ti amin nga tignay ko, ma'am. Anya ti kayat mo, ha? Baybayan ka nga agpakalaing ka nagpalastog dito opisina? Oy, barbaro ka pa'y laeng, ha? Tandaanam dayta, Yoli. Ma'am, awan ti kas nga riknak, ma'am. Mabainak kada kayo, ken raraimen kayo, ma'am. Huston! Ituloy mo ti trabaho mo. Saan kat nga tamang solsolisog ka dagiti lalaki ter aramidem? Pwe? Kaslakayat ko ti umakar ti pagtrabahuan, Nanet. Ha? Nasakit ti barukong genrik na kiti opisina tayo. Kanayo na nga may stress. Sa anak ka naragsak dito eh. Ha? Ni ka di Tricia tiga puna? Diyak amin kaya tiriri. Diyak kayat nga damang gurgura kanya. Kat ni mitla Tricia ti parikot iji opisina. Ha? Labanam nga minen, anya, nagkapoy kan Yoli. Labanam tapno di nakatagibasit na kanayon. Ikaskas na nakaagaputaan muna nga di mo labanan. Ang imawan ti maura yung nga labanan kiti opisina, Nanet. Sa anak nga kasi nga tao. Napintas may ti pagpakita kinararamidi kiti opisina. Ang api nga damang gurgura kanya kidjay. Api nga kagurgura naklaunay ni Ma'am Tricia. Kit siyempre, napintas, nalaing ken nagaget ka pa'y. Iso nga apalan na ka ni Tricia. Dakas nga apal ti adda iti puso na. Kitaim ket awan mang resepetar ken kuana. Diyak pa'y awagan ti Ma'am Isuna. Uray ti sangwanan na. Sa anak kami nakasjay. Hindi kaya't ko kumakit makasarita ka na saya at Isuna. Narigat kumit na makasarita nga na saya at awam may tidingdingkin na. No anya ti ibagana, isun. No anya ti pamati na isulatan. Talagamit. Siyempre, supervisor nga rod, feeling boss. Kaslawan ti kasapulan na itipada na nga tao kunam. Baybayam na tanda kami ti makaamuking kwa na. No di mo kahit alabanan, pwes da kami, sa bali kami. Ket into no, sumaro no nga panangirumen na ken ka. Pag titinulungan min tupay Isuna. Tandaan am ti sa ukeng kayoli. No saan mo nga labanan ni Isuna, da kami ti manglaban ken kuana para ken ka. Awantal na ti panunot ko iti opisina nga pagpapaayak kasinyong taada nga rod manggurgura kanyak nga oray no awam met ti dagas nga raramidek ken kuana. Tila adda nga parparnuayan na nga basol ko tapno adarason na nga manggura kanyak. No nasaan ket adarason na nga mangpadakas kanyak. Nang runa no lalaki ti mga pressure kanyak. Kasta unay ti suron na kanyak. Ngem sa anak latta nga nagtagtagari sa anak nga nagrekreklamo tapno laing awan ti riri. Takasta ti klasik nga tao.
Numabalbalin ka jak kahit tiriri kasi. Iso nga naasyan kanyak dagiti kakaduak iti opisina mi. Oh, Yoli. Ma'am, sikati mga ramid ka dito nga report. Ha? Iso amin dagito eh. Kat sikan tumeten ti mga submit kay ni manager. Nasken nga mai-submit mo into no bigat iti nasapa. Nalawag ka di. Ma'am, amin ka di dagito eh. Sulot ka di Yoli? Amin ko nakmet. Ay, uwan ma'am. Ken numalpas mo dagita. Isa ron met dagito eh. Nasken nga mai-submit mo met dagita into no biyernes. Ma'am, agreklamo ka di Yoli? Saan ma'am? O met lagayam. Adupay lang nga artem. Aramiden to met lagayam. Kaasi kamet Yoli. Imaduti trabahom gapoy ti dayjay nga Tricia. Nga iso ko mati akin trabaho dagita saan ket di nga sika. Ape nga min nga manugot ka kunakman. Okay laeng kanyak Arnel. Kabailak met. Wenangem nasken ag overtime ka tapno malpas mo dagita. Agbanbannog ka. Ket trabaho ti obligasyon ko man ni Tricia nagalas ka talaga ti ugali dayjay nga tao. Jak maawatan no kasano nga nagbalin nga supervisor dinto nga naglaad met ti panakitungo na kadagit katrabahuan na. Siya ka dito pagsasalitaan nyo nga doa, ha? Arnel? Yoli? Ma'am, naglaing ka nga talaga ay ha, Yoli. Madama ti trabaho ngem tamanin mang sursulisog kini Arnel ti asa si kaswem? Awalan bain ka nga babae? Garampang? Ampang? Saan ka nga agi kalintegan? Sumardeng kan Tricia. Ha? Saan mo nga tutupan, Arnel? O api nga pagsardingan nak, Arnel, ha? Di mo malagip? Supervisor nak? Ha? Adda kayo ti babaek. Awan ti respeto yo. O, isakit mo dahi nga klase a babae nga kunamlan no santa. Sumardeng kang kunak. Saan nga gaputa supervisor da ka? Mabalin mo nga aramiden ti mangpabain ti adda iti babae ma. Saan mo nga tutupan, Arnel? Kat api ko magkatagpay sumet. Kat si kami talalaki, ha? Lima lalakyang ka? Naglaing ka nga chismis? Anya ti kunam kanyak? Nalaad ti ugalik? Saan mo nga tutupan? Kitagpay sumet. Arnel, talagang di mo kaya ti sumardeng ngaya. Apay ti kunam di katutupan? Uray no supervisor ka? Ha? Kaya ka nga tutupan. Uray na bababa ti posisyon ko ngayong si Tricia. Awan ti karbengam nga mangirumen kanyak. Kastameten ka ni Yoli ken iti asinuman. Ti ket tured mon? Katuwa na. Maitured ko ti mang tutup ken kagapota sumubsubrakan Tricia. Ipulong ka ken ni manager. Ipulong kayo. Sa balit araramiden nyo. Kitakman at ilaing nyo nga dua. Sige. Agipulong ka. Kitaik man ano sino ti mapadaksan kada tayo. Apay ti amom da kami laing ti reklamo na kenka. Ha? Halos amin nga tao dito opisina, Tricia. Adda reklamo da kenka. Iso nga ingka agipulong. Sige, ingka. Makaambu ka. Agyamanak Arnel ti panangisakit mo kanyak itay. Angim saan mo kuman nga tinutupan ni Ma'am Tricia. Awan ti anyaman na ken babam na taday jay. Mabuting matla day jay agipulong. At adda nga isot maipulong. No ramidin na day jay. Ken syakit diti agyaman Yoli. Ta pinasangbay nak diti kaseram. Inawat na kasanga ilim. Uri no may sam ditoy. Ket ape ko mga saan ka pasang bayan uri man nagmay saak ditoy. Ket saan kamit nga dakes nga tao Arnel. Ken saan kamit nga estranghero nga pagbut nga kuma. Uri no dakkel kang atao ngem amok nga nasayaat ka. Iso nga okay laeng uri no may saklaing dito pagkasiraak. Nakasaysayaat ka Yoli. Agyamanak Arnel. Yoli. Arnel. Sapay lang ko mata. Di nakgurain no iyebkas ko man ti pudno nga marikrik naking ka. Ha? Nabayagan nga kahit ko nga iyebkas. Ang imjak kahit nga iti opisina, o iti kantin, o iti kalkalasada laeng ti pangiyebkas aking ka. Ti kahit ko kahit dito pagnanaidam. Nga umay ka formal nga pasyaren, Yoli. Agyamanak iti panagraem mo kanyak, Arnel. Nakitak met dayta nga kinaimbag mo. Ti kinadalos ti panagpuspusom.
ikinapakumbabam ken ti panangisaksakit mo kanyak iti opisina tayo. Agyaman akyoli. Sapay lang kumata saan nga agladingit ti pusok nga agawid. Babae ni tinasamid nga pangedeng mo iti ipudnok ken ka. Ay ayateng ka, Yoli. Arnel, nadalos ti tarigagay ko. Ipatpateg ka una, Yoli. Maawatan ken maaklunak kuma. Maawatan ka, Arnel. Ken aklunek. Ha? Aklunek nga adamit ten mariknak nga ayat para king ka. Ha? Awatek ti panagayat mo, Arnel. Ha? Agpaiso. Agyaman ak, Yoli. Agyaman ak unay. Yes! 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 Iti di nga gundaway metlaeng kasinyong ket kasladan nagkinawatan dagiti matami. Kastameten nga addan nagkinawatan tirik nami. Taawa na doon nga saon ti simmarno nga na isawang mino di kat gabuta saan kami meten na makapagsao tanaglanang meten dagiti bibig mi ken ni Arnel nakairot te penagin narakop mi ket mariknak ti bara dagiti bagimi. Wen kasinyong ipatpateg kumet ni Arnel. Ken pacheck nga saan nga narigat nga ayaten ni Arnel gaputa gapu iti kinasayaat na. Ket saan mi na napupuutan nga adda kami na duwa iti uneg ti siled ko. Madamdamapay kasla kami laeng kaipas ngay nga maladaga alamo-lamo. Ngagtultulidtid iti rabaw ti kama. Nakasla saanin na kayat dagiti bibig mi ti agrukat rumukat. Kasta ore ti panagsultop ni Arnel. Kasla agsultop ti agurong wenno bukasit. Nabayagen day di naudi nga padas ko kasinyong talaga nga kailiw ko met. Aglalo ket ipatpateg ko ti lalaki nga manggag-agek kanyak. Sumngaw dagiti asog manipod iti kaunggag. Inagkanpay ni Arnel ti naduma-duma nga paset ti bagik. Akang urunahan na nga nagpautan na nga nagsultop. Ket kadagiti dua nga mansanas ko kasinyong. Nga ure na nagkiriit dagiti dua nga pasas. Ti kinapaot na nga nangamal ket kiriit nga datin kem lalo pa nga kimirit. Nga uray ko lapunguten dagiti buok na nga kaslay dumudom ko pa iti ulo na tapno kasla pa nang ibagak ken kuana nga Arnel. Ibaybayag mo ba? Saan mo isarding Arnel? Arnel. Saan ko na napakpakadahan kasinyong gabuta ti amok ket adda pay laeng dagiti bibig na kadagiti lalo pa nga kimiri tapasas ko dagayang pirit-piriten dagiti ramay na ket nadlaw ko laengen tay dila na nga addan iti ruangan ti kuweba ni ragsak. Nga tilangana kasla agyog-yoga. Arnel. Oh, Arnel. Arnel. Nga dyan ako napanunot nga iti bangir laeng nga siled. Posible nga mangeg da ti asog mi kini Arnel. Awan ti bibiyang ko lang. Awan bibiyang ko ni ti aglawlaw. Kalpasan ti nakapapahot nga panang romansa ni Arnel kanyak. Dituyen nga rinabawan na kasinyong. Gaputa made of wood laeng ti
pagkasiraag. Nga tididing na kita plyboard. Nga ti katre ket daan. Nga nakapadeg ididing. Ket gaputa dakkel a tao ni Arnel kasinyong idi na panakpaken na ket kastauna iti panagkuti-kuti ti katre. Nga dumong par iti diding. Yuli. Arnel. Ket mangeg mi iti bangir nga siled. Aging gined kunada. Aging gined kabalay, kakadwa, aging gined. Aging gined ka no. Saan aging gined? Tiya muda lang aging gined. Ang hindi, tiraramidin dati mang paging gined. Yoli. Arnel, aging gined, kakadwa. Agan anak kayo. Ibagata ka di nga saan nga naskin nga ibagata. Bay amlata ida nga panunutin da nga aging gined nga paiso. Yoli. Arnel. Yoli. Arnel. Agpadpada kami ana itayok iti kangatwa na langit kaday di nga kanito kasinyo. Ket gabuta na gustuan mi ti damo nga panagkanahig mi ken ni Arnel. Inulit mi pay ket dituyen nga napasamak ti kunadan nga aftershock. Yuli. Kakadwa, aftershock na! Aftershock na! Agan anak kayo! Kakadwa! Saan lang na minsan nga nag-aftershock kasinyong taginundawayan min dahil di nga agpatnag. Saan nga nakaturog dagiti tao iti sabali sila. Abi kakatawa ka may buyog at takatawa. Yagas tauna iti ragsak min upay napuyatan kami kabigatan na kasinyong. Dang nangrunan lang ken ni Arnel nga sangkay bagana nga. Ulit-ulitin na ti agyaman kanyak gaputi panangaklon ko ken kuana. Angim kunak uray sakit agyaman akbit ken kuana iti ayat nga indaton na, iti ayat nga impariknana. Ken siyempre ti pinangparagsak na kanyak. Nagtulag kami nga rod kini Arnel nga ilimed mi pailaeng ti relasyon mi. Tamangan ko namin no iramidan na kaman ti issue ti opisina min bakad addan to nga irumenak pagpadaksenak ni Ma'am Tricia. Imanugot met ni Arnel pag amo na met maawatan na pagsayatan ni metlayang adwa. Nabimidas metlayang ti private saan nga bulgaran. Nagtultuloy met ti panagtrabaho mi, no pay nagtultuloy latamet ti mading trato kanyak ni Ma'am Tricia. Intultuloy natin nang ipasalo, nang ipasa kanyak, dagiti rumbeng ko mga iso ti mga ramid. Nang runa ka ti panagaramid ti report nga may submit kini Sir Oscar nga manager mi. Gagaboy ti daytoy napansin nak ni Sir Oscar. Pinayaban nak, takayat nak kano makasarita. Talaga nga nalaing kayo, Yoli. Dadalos ti trabaho. Thank you, sir. Iti apagbita panawen nga sikat tinangaramid ka dagiti reports nga naisubmit kanya ka. Sana ba ibaga nga nabiit ka pa yung agpapaay dito yung kumpanya? Agyaman nak, sir. Yes, makita. Nadalos ti trabaho. Very professional. Very detailed. Dito sika pa'y tinangenkod ka da ito eh. Yes, sir. Very good. Kastoy ati report. Alisto nga maawatan. Are you sure nga saan nga insuro ni Tricia da ito eh?
Saan, sir? Initiative ko laing na kita, sir. At binaliwak, sir. Mayat ka rod, dito eh. Nabinpinas kim ti dati nga may submit kanya ka reports. Nakita, mapaggidjat ko, dati dati nga paspasa kanya ni Tricia. Sinimpak laing ngamin, sir, na mas clear no kwa ken alis to nga i-analyze dagiti data nga naglaon iti report. Yeah. I'm so impressed. Magustuhan dati trabaho, Yoli. Agyaman sir. Alisto ka nga ma-promote no kasto laeng. And we're very glad nga adda kay ti kumpanya mi. O itultuloy mo laeng ti kasto nga trabaho, Yoli. You can go far in this company. Thank you very much, sir. I really appreciate it. Well, saan ka lang nalaing? Napintas ka pa eh. Agyaman sir. Your future is very bright in this company, young lady. As long as you are guided by someone like me. Sir, tikasking ka, tikayat ko nga i-train, nga sursuruan. I-train? Para itian niya, sir. Well, as the manager of this branch, siya to timang pili kadigiti employees. Ti mang sukat to kanyak as manager. Iti kanito nga may promote into higher position. Presumably as a regional manager, Yoli. Manager ko nam, sir? Yes. Wena, sir, nabiitak pa ilaing diti kumpanya. At dapat tinangat nga itong emitisyak nga mas qualified nga sumukat kada kayo, sir. Lalo ka di kita nabaybayagan nga agpapaay dito yung emitisyak. Saan nga problema da ita? Saan nga ti kinabayag ti term diti trabaho? Ti pagpilpilyan mi. Saan nga iso ti requirement? After all, it will be my call. It will be my decision. Siyak to ti agpili. Ket no sika ti mapilik, awan ti ba arabitan da? Angim, sir. Don't tell me you're not interested. Yoli? Don't you want to be promoted? Saan man na, sir? Arapaap ko may ti ma-promote, sir. Angim, that's good. Don't worry. Siyak nga mismo ti mang train ken ka. And how to manage this company, how to run this company. If you want, no kayat mo, let's talk about it over dinner tonight. Sir? Dinner? When? Intag dinner madamdamain ton malpas ti trabaho. So we can discuss further on your feeling in as manager once I get promoted as regional manager. What do you think, Yoli? Sir, saan ka di nga? 8 p.m. Dagasing kanto iti kasyaram, Yoli. Sir? That's all. You can go now. Sige, sir. Diyan mo, no anya ti sungbat ko, idi ka ni Sir Oscar. Iti jaya na nga, kami kano ag-dinner, iti awis na ag-dinner kami. Pagsaritaan mi kano, dati panangitrain na kanyak. Kat posible kano nga siyak to tipilyan na nga mangsukat keng kuha na as manager. Iti kanito nga maipromote isuna. Iti kanito nga mabakantyan ti agdama nga posisyon na. Sigurado lakit di nga ado ti gumura kanyak. Ado ti umapal kanyak. Ado ti mas daaw ta uray siyak kat mas daawak no ape nga siyak. Ape nga siyak ti pinili ni sir. Kat apeng ko mga dua-dua ka nga mapan makidiner ken Sir Oscar, Yoli. Mas daawak laing Arnel. Kasla, anya ko mat nakakaskas daaw. Talagamot ngamin nga nalaing ka, iso nga napansin ni Sir Oscar tilaing mo. Napansin na ti trabaho. Ket sika tinapili na nga, agbalinto nga manager nga sumukat king kuana. Anya ko mat nakakaskas daaw sa jay. Weno pang panunutem ka di ti masauday jay nga Tricia no bilang maamuan na nga imbes nga kumanga isuna ti maikan iti promotion ngem saan met no diket sika. Sigurado lakit di nga adan ton tigura na kanya.
Angim saan nga dahi ti panpanunutek. Ket ure man no guraen na ka. Awan ton ti maaramidan na talangat nga ton to ti posisyon mo nga misuna. Angim, di mo ka ti mapanunot nga kasla nagalisto amin ti pasamak, Arnel. Nabiitak pa. Anya, apay ko mano nabiit ka pa. Nagadumot dita ti empleyado nga nabiit pa ngem nagalisto nga na-promote. Gapo iti kinalaing da iti trabaho da. Kinagaget da, kinaanos da. Ti kinasayaad da. Kadag iti pada da nga empleyado. Ada ka di pa sa bali ko ma? Nga rason? Yoli? Alisto ti promotion. No kasking ka, ti empleyado. Angin, saan ka ngagpanunot iti madi? Grab the opportunity nga kunada, Yoli. Ket dayto yen ti oportunidad para king ka. Iso nga i-grab mo. Saan na maawatan ni Arnel ti kahit kung sawen no ape nga mas daawak kasin yung adumit ngamin ti padak nga nalaing met no ape nga siya tinapili na nga nabiit pa yung agpapaay ti kumpanya. Wen panpanunutek met ni Tricia nga sigurado nga ad-addan ton ti gura na kanyak no mauna akisuna nga ma-promote nga tonton ti posisyon ko nga misuna. Sigurado laki di nga agpanunot tumanen iti dakes. Baka ibaga na pikit di nga sinulisog ko ni Sir Oscar. Baka ibaga na nga di relasyon mi ka ni Sir Oscar. Baka ibaga na kasinyong nga gapoy ti kinapintas ko ket inaramat ko daytoy tapno laeng siyak ti ma-promote. Ket dayta launay ti pampanunutek, dayta idi ti pammatik kasinyo. Siguro kursonada nak ni Sir Oscar. Ada siguro kasukat na ti panang promote na kanyak ket iso ti pagsaritaan mi itiing kami pa nag-dinner. Imanugot ak metlaeng nga simurot ka ni Sir Oscar kasinyong si Papalubos met ni Arnel nga idin ket kalilive-in kon. Angem awan pa iti makamo ti relasyon mi. Awan met ket di ti sabsabali nga napasamak idi nag-dinner kami. Medyo awkward lang kanyak idi simrekak iti lugar kotsena nga imbes nga ti agkinablaw kamla ko mangim saan no diket inya si deg na met ti rupa na ket nakibeso-beso kanyak. Edi nakialamano kanyak. Medyo inaprusan na ti takyag ko sakit nakapapaot sakbay nga rinukatan na ti dakulap ko. Ket bayag Ryan mi ti kanen mi nga in order na ado ti agtartara iti panunot ko kasinyo. Kasano nga ruden no pudno ti atap ko. Nga i-promote naklaeng ni Sir Oscar gaputa napintasak para king kuana. Gaputa adda rantana nga agkid daw iti kasukat na ti promotion ko. Ngem nalpas ti dinner mi nga awan met ti napasamak nga indecent proposal kuma awan met timbagbaga na nga kasukat ti panangi promote na kanyak. Kaslang sincere met isuna nga nangi datag ti plano na nga mangi-train kanyak. Ken rinugyan na maten nga imbaga no kasano na nga Iran kasano kano nga Iran when i-manage to ti kumpanya. Naragsak mo ta kasasalitan Sir Oscar natataingan nga amang iti siyak siguro di pa pamilyado isunan eh. Iso nga madandanagan takunak baka pagbalin na nakakabit na. Baglaing tawan met ti napasama ka kasjay. Ket kalpasan ti dinner intulnog nakmetlaeng iti pagkasera akasin yung ket kabigatan na pinaayaban ni Sir Oscar amin nga empleyado taadda kano urgent meeting mi. Naumong nga rod amin nga empleyado kasin yung
Ah, naimbag nga oras yo. Naimbag nga oras mo, sir. Salamat din ka, sir. Naangay da ito nga meeting. Ada tinasken nga risuten tayo nga parikot kadagiti empleyado dito opisina tayo. I'm sure you are aware of that. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ken tapno may announce ko ti maysa nga importante nga announcement. Kas kuma iti promotion dagiti sumagmamanong empleyado. I'm specifically one employee nga agbalinto ang kasukat ko as manager. Wala ka na, manager ka no? Uy nga ron, sino nga ta? Manager? Angim sante unay nga ibaybayag dito nga meeting, gabot hadda pa attendara ka meeting iti regional office. Ay, Diyos ko, sino ka ta dito? Uy nga ron, wala ba ka ni Ma'am Tricia? Ano isuna? Piko mga isuna. Sir? Yes, Tricia. May I speak, sir? Yes, you may. Sir, adala ko makayat ko nga idanon ka na kayo nga complaint. Complaint? Yes, sir. Anya nga complaint, Tricia? Insubordination, sir. Anya? Sino may reklamo may ti insubordination? Umuna-unay, sir, ni Yoli, ti accounting department. Ni Yoli. Can you be more specific? Nuapay, nga reklamo misuna. Gapo tayong baga, idiking kwanan, sir, nga isardeng nanti mang sulsulisog kadagiti lalaki ti opisina tayo. Gapo iti aramiden na, ado ti maapektaran ti trabaho na saan ka di, sir? Angin kaskas di met kadiag tungpal. O, ken may kadwa, ni Arnel. O, padpadaksen na, kadagiti padang empleyado. O, ibaga na nga naalas karot ugalik, naalas karot paragtatratar ko kadagiti empleyado ditoy. O, ken uray pa'y data na net, sir. Bugbog kawan nak. Idinto nga supervisor nak. Oh, iso, detalat kahit ko nga ireklamo, sir. Okay. Okay, tuga ka balaang, Tricia. Yan tangay na ibagam dagitan, Tricia. Nga damot kayanigan na, iti ko na kita, nga parikot dito opisina tayo, nga nasken nga resuten tayo, urnosen tayo. Tricia, sir, ti kinapudno, kat sika ti reklamo ti kaadwan nga empleyado tayo. Siyak, sir. Itaan niya ko mga gapo, sir. Katibagada nga nauyong ka kano nga supervisor. Saan nga nasaya at ti panang tratom kadagiti adda iti bababaem. Kaya ni paspasam kalot trabaho miti sa bali. Nga imbes ko mga sikat ti mga ramid. Ay saan nagpaypayso data, sir? Mamerperdi da kanyak ta umapapal da kanyak, sir. Ha. Siyak amismo ti saksi, Tricia. Anya, sir? Amok nga saan na sikat ti akin aramid dagiti reports nga may paspasa kanyak kadagiti naglabas sa panawin. Malasin ko ti trabaho. Ay, awan babain mo, Yoli? Nagipulong kagayon kini, sir? No, Tricia. Saan nga nagipulong ni Yoli kanyak? No dikit siya ka mismo ti nag-imbestigar. Gabota, mapaggidjat ko eh. Saan nga aramid di Tricia kunak? Kat naamwag nga ni Yoli ti nagar-aramid kadagiti reports nga rumbeng ko mga sikat yakin trabaho. Sir, let me finish. But it's a blessing. It's a blessing in disguise. Nga napasamag na ito'y tanakitak tilaing ni Yoli. That's why I chose her to be the new manager of this branch. Anya, sir? Api nga ni Yoli, sir. Nabit pa isunod. Let me finish. Gaputa siya. May saakton nga regional manager. Masapul nga mapagtalkak. Ken amok nga nalaing. Ken amunan to nga i-manage na di kumpanya. Di maangsukat kanya. Sir, ayop kay Yoli. Pati ni sir sinulisog mo gaya men. Agraraman ka nga babae, mangibabain ka. Saan nga pud do dayta, Tricia? You sit down. And don't confront Yoli. Awan ti basol ni Yoli kada ito yung desisyon ko. In fact, agyaman kumapay ni Yoli king ka. Gabuti na ramid mo ngayon pasam ti trabaho mo yung kuwana. Naamam mo kisuna. Sir? Yeah. Thanks to you, Tricia. Gapuking ka. Nakita ti potential ni Yoli. Ano pa'y nabit na pa'y laing dito yung nalaing isuna. Kaya mo amok. Our company is in good hands with her. Iso nga iso tinapili ng agbali na manager. Siyak kumaasar to siyak ti supervisor. Siyak ti nangat nga to ti posisyon. Tricia. Kasti ko nakita ay adareklamo daking ka.
Ket data tiknasken nga resulten tayo. Saan nga basta-basta ti reklamo da ken Tricia? Kaya nagpaiso. Mamati ak nga saan nga napintas ti panang tratar mo ka dagiti tattaom. Tattao iti babaem. Sir, angim... Iso nga, as for me, agdama pala nga manager, kahit ko man nasaludsuden ken ka, Tricia. Sir, ada ka di amom nga sa bali nga kumpanya nga pag-transferam? Sir, ada ka di amom nga sa bali nga trabaho nga pagserkam? Pag-akaram? Apay, sir, diyo ko na yun nga ikatendak, sir. Diyo ko na yun nga si Santi andak, sir. Amom, Yoli. Tricia, ulak ko ma. No sa bali ko mga manager, right on the get-go, you're fired. Angem, syempre, gabuta pag mabiitak laeng a manager dito branch. Naskinmet nga konsulta ekmet, tiagbalin to nga kasukat ko. Sir, hanya ti kayo nga sawin, sir. Please, sir, siyak ti breadwinner, di pamilya mi, sir. Tsaka mo no, ada makarak nga dagos nga pagtrabaho, sir. Kasi met ti kapsat ko nga agbasbasa, sir. Well, it's no longer on my hands. It's no longer my decision, Tricia. Iso nga kasalitak ni Yoli. Yoli? Yes, sir. Gaputa si Kanton ti agbali na manager, kaya nakatrabaho met amin ni Dan, nakatrabaho pa ni Tricia. Kaya di ti apagbiit lang nga panawen, mangrogin ton ti transition. Masapol to nga may transport to amin nga obligations king ka, amin nga nasken nga igamam nga decision. Iso nga ited ko king ka ti desisyon. Sir, ited ko ken ka di desisyon no si Sante M ni Tricia wenno saan. Adda ken ka desisyon gaputa si Kanto timang manage ti kumpanya. Adda ken ka no kayat buntupay nga party kumpanya tayo ni Tricia wenno saan. Being the new manager in the future, si Kanti pagdesisyonek, Yoli. Pangasim, Yoli. Yoli, sorry ka dinararamid ko keng ka. Promise, saan ko doon nga ulitin pa. Atisha, saan nga dititin? Please, sorry. Breadwinner, agsak timang bibiyag ti pamilya. Siyak na di namnaman, di kitinagan na kanya kadapi sakit ni nanang ko. Yoli, please, pangasim ko ma. Sana ko mga ikatin. Masyang ka ko makanyak. Please, Yoli. Yoli, please. Saan ko doon nga ulitin nga nagbalbali wakton. Pangasim ko ma. Yoli. Kinid daw ko kini Sir Oscar kasinyong nga saan nga itiday nga meeting ti panang ibagak pero panang ited ko desisyon ko. Ta syempre, jak kayat nga maibabay ni Suna wenno jak kayat nga maadaan iti friction kadagiti empleyado. Amog nga adot manggumurgura kini Tricia nga iti kanito nga pakawanek ken saan ko nga si Santeen pagtali na edek iti trabaho na baka guraen dak dagiti napagura ni Tricia. Ket no met si Santek isuna nga amok kasla jak amaaramid kalpasan iti panagpakpakaasin na kanyak takasti ko na kita siyak tay tao nga napakumbaba nga numabalbalin jak kay ti Riri, jak kay ti Apa, jak kay ti Gulo. At mamati ket amin tayo ket agbidot nga amin tayo ket dadagundawe nang agbaliw ket para kanyak adamet kabailan kabailan met ni Tricia ti agbaliw. Angay magsupadi kami kini Arnel kasinyong nga isot nagbali na problema
Tati kayat ko pakawanek pagtali na edek ni Tricia iti kumpanya ket pagkariyek nga di nanton ulitin pa'y tinararamid na nga napintas to kanayo na ti panang tratar na kadigiti empleyado magre-remet ni Arnel kay ni Nanet Casinyong nga iti kano aramidek nga saan ko nga panang sisante keng kuana ket baka dumakkel to ti ulo na baka agibales baka gisubot un agaramid to ti banag na pakaperjan mi tadyak kano ammo ti usto nga ugali ni Tricia ang mga no traidoren nakto kano ang mga no agaramid to ti banag tapno no pakaperjak saan met siguro ko na kitnupod no ti kunana nga breadwinner suna saan nga agaramid ti kasi nga banag nga pakaperjan na pakikikatan na trabaho na siguro met Arnel siguro met nagnakem ni Trician saan nanto aramidin ta amuna ti posible nga mapasamak ken kuana amuna nga posible nga masisante isuna una nga di maamam mo dahil nga babae dakis dahil nga babae at dadakis nga apal ti puso na amom no kasta nga dadakis nga tattao aging kukunada na kita ayat dala nga alisto da ka lang nga mabales sige sige pagtali na edemisuna tunukan i-backstab na ka traidoren na ka kahit mo angim Arnel saan nga siya tay tao nga saan nga saan na amot mamakawan kit pakawanem latan angim saan na kaya tasawin nga pagtali na edem iti trabaho na si Santem angim si papakawang kaking kuana Diyan mo kasi nadagsintirik na gabuta nagpapakaasikin ka nga breadwinner ka no masakit ni tatang na pag mas basahin na ti kabsat na mati kamot ka tayo nga tao balang kantis kasi nga tao kasi niyong ti pagsakitan launay tinakim ko kuna ni Arnel nga no Jack ka no si Santeen ni Tricia isuna ka no weno saan lang isuna ti agresign api nga kas ti sa Arnel ket gundaway mi kuman nga saan mi nga makikapulpulapol saan mi nga makitkita dahil nga dagas nga Tricia at daking ka ti desisyon ang imapisan mo nga aramiden si ka mismo kang runaan di nga ginurgura na pinagpadakis na inrurumin na angin saan na ka kasi nga tao ko nakumat king ka Arnel maawatan na ko dahil ito itati problema kasi nyo nga kahit kung nga pabalakadan kada kayo anya ti ramide si Santiek kadi ni Tricia nupay saan nga iso ti personalidad ko si Santiek terminated iso na no kumasaan nga nagpakpakaasikin di mawat pamakawan kanyag no kuma inapanak ginuranak kalpasan tinapasamak nga panakapromote ko alawin kayak nga i-terminate iso na kasi Jack kaya makatrabaho ti kasi nga dagura na kanya adapay lagura na angim nagpakpakawan nagpakpakaasi nagkaringa dinanto baliwan ang dinanto uliten nga agbalbaliw kanon asino ako nga di mang pakawan keng kuana asino ako nga saan nga mangted keng kuana iti second chance bueno last chance angim ti problema no saan ko nga i-terminate ni Tricia pacheck nga ada probleman to kada kami kini Arnel kastameten kada giti daduma pa nga empleyado balakadan dakman kasi niyong noan niya ti aramidek
Iyon na akong tiagyaman, kadagiti makaited ti balakad kanya, kastamet tayo nagyaman na keng kakasin, di anos ken laing mo nga nang urnos, nang ibasa ken nang idrama, to ipakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Sabay ko mga, damit na ibati nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, more power to your program, and God bless everyone. To'y maburburiburan, Yoli, iti Baguio City.